Kui sa tunned, et soovid emaduse kohta rohkem kuulda, siis oled täiesti õiges kohas. Ja kui soovid süveneda, siis kutsun sind liituma ka Teadlikuma Ema klubiga. Loodan, et naudid seda podcastide sarja ja ma loodan, et sa saad siit väga palju häid ideid, nippe ning inspiratsiooni. Tere tulemast kuulama Emad räägivad podcasti episoodi number 36. Jagan sinuga siin uusi vaatenurki, kogemust, inspiratsiooni, lihtsaid ning teadlikkusel põhinevaid vaateid. Mina olen Gert-Triin Petrov, ma olen Teadlikuma Ema brändi looja, mentor, õpetaja, koduõppe ema olnud juba üle 10 aasta, keemia magister ning tarkmina.ee lehe spetsialist. Tänaseks teemaks on meil siis, kui koolist saab, kuidas teha niiviisi, et koolist ei saaks stressiallikat ja kuidas teha niimoodi, et kui on saanud, et siis laps hakkaks uuesti rõõmu tundma. Tegelikult mõtlen teile täiesti ausalt. See on nii suur teema, et ohohohoo ja kui ma siin täna suudan katta kas või ühte väikest osa sellest ja anda natukene rohkem sellist abi, siis ma olen teinud hästi. Et sügis paistab juba tegelikult päris meile siia juba uksest aknast sisse ja ma tean, et paljudel emadel on kooli pärast mure ja ma tean, et pinged hakkavad kogunema ja võib-olla sinu laps juba lõpetas kevadel sellise nutuga, et ma ei taha enam kooli minna. Võib-olla ta läheb alles esimesse klassi ja sa juba näed, kuidas sõprade ja sõbrannade lapsed ei taha kooli minna. Võib-olla sul on tekkinud küsimused, et kas mu laps on valmis, et kuidas ma teda toetada saan, mida ma teen, kui tuleb kooli kiusamine. Ja kas jälle hakkab selle õppimise üle sõda. See on üks asi, mida vanemad hästi palju kogevad. Ma tahan täna sellest rääkida natukene ja annan siis, kuna ma olen õpetajana tõesti väga suur staaž, 25 aastat, erinevate ainete ja ringide õpetajana, pluss siis koduõppe emana, siis ma tean neid etappe väga-väga hästi. Ja mul on hea meel öelda, et juba ka näiteks eelmine kevad, et väga paljude noortega, kes siis olid trotsi täis õppimise suhtes, lõpetasid siis eratunnid minuga sellise lausetega, et oleks ma sind vaid varem kohanud, siis ma oleksin teadnud, et ma olen tegelikult lõputult tark. Ja teate, see ongi see põhjus, miks ma seda tööd teen, et kui sa näed, et lapse hing avaneb, siis sa oled ise õudselt õnnelik selle üle, sest et lapsed on meie tulevik, on ju. Nii. Kõige suurem probleem, mida ma näen, on see, et kooli ja kodukeskkond erineb drastiliselt. Näiteks kodus saavad lapsed ennast vabalt väljendada, kui ei ole just väga kurja ema-isaga tegemist. Aga koolis lapsed ennast nii vabalt väljendada ei saa. Ja enamus koolikiusamise probleeme tegelikult tulevadki sellest, et lapsed ei oska ennast väljendada, nad ei tea, mis nende sees toimub ja siis toimub niisugune, kuidas ma siis ütlen, 2 vasikat saavad kesapõllul kokku ja siis küll lüüakse sõrgadega, küll lüüakse peaga. Et tegelikult, mida ma näen, on see, et me ei õpeta oma lastele keskkonna erinevust, sest keskkonna erinevus on väga drastiline. Näiteks lastel on igasugu mõtteid peas, on ju. Kas igasugust mõtet tasub helindada? Kas igasugust tunnet tasub väljendada? Mõni laps on hästi impulsiivne, et niipea kui tal mingi tunne tuleb, siis ta kohe väljendab selle ära. Aga koolikeskkonnas tekivad sellega probleemid. Ja nüüd on minu jaoks kõige suurem küsimus on see, et kuidas laps saaks ennast väljendada niiviisi, et ta ei pea suruma alla, aga samas ta ei ole ka selles keskkonnas ebasobiv. See on nagu minu jaoks tegelikult kõige suurem küsimus üldse, et kuidas nagu seda teha. Ja mina olen selle täna avastanud, selleks on olemas hästi lihtsad sellised tehnikad, mida on lapsele tegelikult päris lihtne õpetada. Ja miks ma seda Teadlikuma Ema klubi teengi, on see, et kui ema on emotsionaalselt intelligentne, siis ta saab õpetada oma lapse ka emotsionaalselt intelligentseks. Ja nüüd, kui lapsel tuleb mingi tunne peale, siis ta ei pea seda läbi impulsi nagu välja viskama. Näiteks, kui ta tunneb, et manni haiseb ja see tekitab temale probleemi, et siis ta ei aja näppu pikka ega ei narri manni üle, et manni haiseb, on ju. Et päris kõike me väljendada ei saa. Aga vahepeal me vanematena isegi ei mõtle, et kodu ja kooli keskkond on nii erinev. See on nagu nii erinev. Ja laps siis tunneb, et kodus on tal palju rohkem vabadust,
suvel on tal väga palju rohkem vabadust, aga koolikeskkonnas ta just nagu seotakse ja tema aeg, mida laps tänapäeval väga väärtustab, seotakse sügavalt kinni nii-öelda siis erinevate tegevuste sisse, millel ta ei näe perspektiivi. Lapsed ei saa päris hästi aru, miks tal seda kõike vaja on. Ja ütelda esimese klassi lapsele, et seda on sul vaja eksamiks, ta ei saa sellest aru. Ja meie peame sellest aru saama, et ta ei saa sellest aru. Ja me peame aru saama seda, mida lapse jaoks tähendab vabadus ja mida tähendab lapse jaoks kohustus. Ja nüüd ma olen avastanud, et need lapsed, kes kodus panevad nõusid pesumasinasse, kes pesevad pesu, kes koristavad tuba, nendel lastel on koolis palju lihtsam, sellepärast et nad on juba hakanud avastama, et elus on asju, mida aeg-ajalt tuleb teha ja mida sa võib-olla teha ei taha. Aga seda on vaja teha, on ju. Et ma väga-väga soovitan, kallid lapsevanemad, andke lastele koduseid tegevusi, kaasake lapsed tegevustesse ja tegelikult juba neid tegevusi tehes saate te nendega rääkida, kuidas teha neid asju, mis sulle ei meeldi. Räägime korraks, mida tähendab, et ei meeldi. Mida tähendab ei meeldi? Võta üks hetk, vaata ühte tegevust, mis sulle endale meeldib ja siis vaata teist tegevust, mis sulle endale ei meeldi. Mida tähendab ei meeldi? See tähendab tegelikult tunnet. Ühe tegevusega on mul hea tunne, teise tegevusega on mul halb tunne, on mul õigus. Ja nüüd, kui laps siis peab tegema tegevusi, millega tal on seotud halb tunne, siis väga tõenäoliselt tekib siia peale trots, jonn, pahameel ja sellepärast ma õpetangi emadele tunnete vabastamist, muutmist, mõistmist, arusaamist, kasutamist, et nüüd, kui sinu laps satub matemaatikaga silmitsi, tal tekib paha tunne, et sina oskaksid teda sealt läbi juhatada. Ma ei hakka looma illusiooni, et õpetajad seda tarkust õpiksid, sellepärast et ma lihtsalt ei näe täna sellist võimalust. Aga meie kodudes saame selle tarkuse õpetada. Ma hakkasin ka vaatama, et miks siis matemaatika näiteks ongi osutunud üheks vihatumaks aineks terves maailmas. See on just sellepärast, et ta nõuab lapselt omadusi, mida lapsel ei ole naturaalselt. Ja nendel lastel, kelle need omadused on naturaalselt sünnikantud, nendele lastele väga meeldib matemaatika. Mis omadusi siis matemaatika nõuab? Paigal püsimise oskust ja nüüd, kui sinu lapsel seda oskust ei ole, siis need ained, mis seda nõuavad, on valuga seotud. Nüüd teine omadus tähendab, mida siis matemaatika nõuab, on tähelepanelikkus. Väga paljudel lastel on täna ATH probleemid. Kusjuures ma tahaksin julgustada vanemaid, minu pärast võtke ATH ravimeid, ma ei ole ravimite vastu, on ju, ravimid on aeg-ajalt väga õigustatud, aga palun õppige tähelepanuharjutusi. Ma just jagasin oma viimasel webinaril, mida te saate täiesti vabalt järgi kuulata, kui te lähete teadlikumema.ee, võtate kursused, kerite alla, siis seal on, kuidas valmistada last kooliks ette. See oli küll esimene klass, on ju, aga vahet ei ole, tähelepanuharjutused on seal sees. Ja kui nüüd laps õpib olema tähelepanelik, juhtima oma tähelepanu, siis läheb matemaatika väga hästi. Aga me jätamegi selle osa tegemata ja me ütleme, et Mati ongi selline, Manni ongi selline. Aga tegelikult on tähelepanu midagi, mida tuleb treenida. Samamoodi ka kuulamisoskus on midagi, mida tuleb treenida. Ja kõige naljakam ongi see, et kuulamisoskus saab alguse, oodake nüüd, kuulamisoskus saab alguse sinust, mis see omakorda tähendab. Kui nüüd laps pöördub sinu poole, siis sa paned kõik asjad käest ära, pöörad oma näo lapse suunas, lähed lapse tasandile ja annad talle oma jäägitu tähelepanu. Peegeldad tagasi, mida laps ütles ja kas siis vaatad, kas olukord vajab midagi või ei vaja ja lähed oma tegevuse juurde tagasi. Ja kui nüüd lapsevanem on võtnud selle aja 7 aastat investeerinud niimoodi, siis need lapsed oskavad kuulata naturaalselt, sest kuidas laps õpib matkides, on ju. Aga kui nüüd ema, isa ei ole võtnud seda aega, siis lapsel ei ole ka väga kuulamisoskust ja nüüd on tegelikult vaja treenida lapse kuulamisoskust selleks, et ta üldse saaks sinna koolisüsteemi siseneda. Nii et kooli ja kodukeskkond on ääretult erinevad, nad on ääretult erinevad ja
meie lapsevanematena peame olema siis andnud lastele teatud pädevused, et ta üldse saaks sellises kooliõhkkonnas hakkama. Ongi, mida teha oma impulssidega, kuidas kuulata, kuidas panna tähele, kuidas püsida paigal ja kuidas seda kõike õpetada, seda ma seal webinaris tegelikult rääkisingi, nii et väga soovitan järgi kuulata. Ja kui ühel hetkel ma olen selle maha võtnud, aga see podcast on ikka veel üleval, siis te võite mulle vabalt kirjutada, on ju info@teadlikumema.ee. Nüüd, kui laps läheb koolisüsteemi, siis ja ta on näiteks väsinud, ärev, segaduses, midagi ei toimi. Võib-olla tal ei teki sidet õpetajaga, mis on minu teine lemmikteema üldse. Lapsel peab tekkima side õpetajaga, sest õpetaja on side lapse ja aine vahel ja väga tihti ma näen, et kooliprobleemid on seotud sellega, et õpetajad ei tekita sidet lastega. Ma saan aru, ka klassisüsteemid, klassiruumid on väga suured. Aga ma just nägin uudistes, kuidas Tera avas uue koolimaja ja kuidas nad ütlesid, et nende üks prioriteet ongi hoida klassiruumid väikesed, et see on nende trump. Minu meelest võiksid kõik õpetajad ütelda, et mina üle 14 või 12 lapse klassiruumis ei õpeta. Ja see oleks väga aus. See oleks nagu üdini aus, kuidas sulle tundub. Ja nii peakski tegema. Aga seni, kuni meie õpetajad on nõus õpetama 20, 24, 30 last klassis, tegelikult mis me siin imestame, on ju. Õpetajal ei teki kõigi side iga lapsega. Ja nüüd, kui lapsel ei ole sidet õpetajaga, siis lapsest tekib selline tühjuse tunne, tekib ärevuse tunne, tekib turvatunde puudus. Ja siit nüüd võib juhtuda see, et lapse aju läheb võitle tardu põgene režiimile. Aga kui te natukene guugeldate ja otsite teadust selle kohta, siis te võite avastada, et sellises keskkonnas inimene ei õpi. Inimene, isegi aju-verevarustus ei tööta sellises keskkonnas ja sellepärast ma julgen öelda, et side õpetajaga on esmatähtis. Ja kui te nüüd näete, et teie lapsel ei ole sidet õpetajaga, siis vahetage kooli, vahetage õpetajat, seiske või pea peal, kutsuge õpetaja küll, aga see side peab tekkima. Ja need õpetajad, kes ei ole sideme loomisest huvitatud, neile võiks tegelikult öelda nagu hasta la vista baby, on ju, iseenesest, siis on juba vale töö valitud endale või on juba läbi põletud või on ära väsitud, on ju. Nii et kui lapsel nüüd koolis ei ole sellist õhkkonda, kus ta saaks avaneda, siis ei toimu tegelikult õppimist. Ja meie lapsevanematena vastutame keskkonna eest, kuhu me oma lapse saadame. Ma tean, et see on nüüd selline koht, kus paljud lapsevanemad ütleksid, et ei, see ei ole nii, kool vastutab. Ei, mina valin kooli, mina valin õpetaja, mina valin koduõppe, mina valin. Ja nüüd ongi see küsimus, et kui väga me oleme valmis valima, sest vahepeal peab valikule kaasnema võib-olla elukoha vahetus, on ju. Vahepeal toob see rahalisi neid raskusi näiteks, et lapse vanemaks olemine ongi kallis lõbu. Ja see ongi tegelikult kallis lõbu ja mida rohkem ma näen, seda rohkem ma saan aru, et need, kes tahavad omada lapsi, peaksid olema tegelikult majanduslikult väga-väga rikkad, siis rikkusega kaasnevad valikud, on ju. Vastasel juhul su laps lihtsalt kannatab selles klassiruumis selle õpetajaga, sest sul ei ole valikuid. Aga ma arvan, et kui ma selle välja ütlen, siis võib-olla mõni kuulajatest saab aru, et äkki mõni ohverdus lapse nimel on hea. Sest õppimist ei toimu klassiruumis, kus laps ei avane, ei ole julgust. Nüüd, miks lapsed ütlevad, et nad ei saa aru või nad ei viitsi? Siin on, ma räägin teile, ma olen olnud silmitsi sadade lastega. Ja vahet ei ole, kes mul on ekraani ees, poiss-tüdruk, vahet ei ole, mis klassinoor ta on. Ma ei viitsi ja ma ei taha taga, on alati, ma ei saanud aru. See oli liiga raske või hirm ebaõnnestuda. Sellised lapsed, kellel on siis niisugune ADH-kalduvus või väike Asperger või väikene niisugune autismispekter, siis nemad on hästi ausad. Üks õpilane ütles mulle niimoodi, et ma lihtsalt tardun, ma ei julge öelda vastust. Ma nii väga kardan, mul isegi veri läheb soontes seisma. Ja vaadake, see on juba jamps, on ju.
Õnneks olen mina tema õpetaja ja ma aitan tal tulla sellest lukustusest välja ja ta on nüüd väga ilusti hakanud vastuseid ütlema ja me naerame ja meil on läinud väga-väga hästi, et ehk siis eraõppes tegelikult suuresti me teeme taastamise tööd ehk me avame uuesti õpilast, sest õpilane on läinud valu tõttu kinni. Ta ei usalda enam ühtegi õpetajat, täna pöörduvad minu poole lapsevanemad, et minu laps on saanud trauma koolist, et äkki sa aitad tal uuesti näha, et kõik õpetajad ei ole halvad. Seekord on mul nüüd eratundidega nii, et kõik on täis, aga tarkmina.ee lehe peal saab osta endale õpinurga, kus on füüsika, keemia, matemaatika alates 7. klassist kuni 9. klassini. Et seal siis ma olen oma ilus ja uhkuses ja aitan siis lapsi. Peale selle mul tulevad siis avatud Zoom tunnid, esmaspäev 7. klass, teisipäev 8. klass ja kolmapäev 9. klass ja 9. klassi jaoks olen kokku pannud ka 2 matemaatikakursust. Ja minu jaoks ei olegi kõige nagu olulisem muidugi eksam väga hästi ära teha ja ained selgeks saada. Aga mida ma näen, ongi just see, et ma ei saa aru, ma ei viitsi, et lapsed tegelikult vajavad lisateadmist, kuidas mitte teha tähelepanu vigu, kuidas hakkama saada, kui sa lähed lukku, kuidas hakkama saada, kui sul tuleb ärevus peale, kuidas jätta asju meelde, kuidas luua seoseid, kuidas luua struktuuri, et mina olen enda tundides ja kursustel igal pool panemas just sellele hästi suurt tähelepanu, et sellepärast ma võin öelda, et minu kursused on väga teistsugused. Et annan just seda ka pehmet poolt hästi palju lisaks, sest see on üks osa minu elust. See on inimeseks olemine ja õpib meil siiski inimene, on ju. Ja seosete loomine on jah, selline asi, et teatud vanuses lastele juba piisab, kui sa ütled, et sul on vaja seda eksamiks, sest meie maailm küsib paberit. Nüüd, kui lapsed ei taha õppida, siis väga tihti on neid hoitud mulli sees, roosa mulli sees ja nüüd ma ütlen täiesti ausalt, kallid lapsevanemad, nii see on. Ma olen näinud lapsi, kes on 14 aastat vanad ja kes isegi ei tea, kust tuleb elekter. Kes isegi ei tea, et elektri eest tuleb maksta. Nad ei tea, et toit maksab raha. Ma olen näinud selliseid lapsi üpris palju. Ja kuskil 10. eluaastast alates peaks lapsele näitama maailma, mitte hirmutama last maailmaga, vaid lapsele peaks näitama maailma. Mis see nüüd omakorda tähendab, on see, et laps võiks saada aru ühel hetkel sellest, et tema peab maksma enda arved, tema peaks kinkima maailmale enda annet. Aga meie maailmas on väga palju nõudeid. TikToki kirjutas mulle üks tore inimene, kes ütles, et tema jättis 9. klassi pooleli, sest õpetajad ei pööranud talle tähelepanu, õpetajad õpetasid 5-lisi ja 4-lisi ja 3-lised ja 2-lised olid niisugune, minge ja tehke, mis te tahate. Ja siis ta kukkus välja, sest ta sai aru, et teda keegi ei õpeta. Ja nüüd on ta 20 ja ta läheb tagasi 9. klassi, sest ta sai aru, et maailm küsib tema käest paberit. Ja kui tal paberit ei ole, siis ta on madalam kui muru. Aga lastele peaks seda asja näitama. Sa peaksid näitama, kust kohast tuleb teie pere raha. Mida sa oled teinud selleks, et see raha tuleks, kui palju sa oled õppinud, mis eksamid sa oled teinud, kuidas sul läinud on. Ärge kartke panna oma lapsi maailma sisse, sest vastasel juhul tulevad neist siuksed tõusikud, kes arvavad, et maailm peab andma neile seda, mida nemad tahavad. Ma just salvestasin täna võrdelise seose videosid tarkmina.ee lehele ja see oli hästi huvitav, sellepärast et võrdeline jaotuvus on siis selline jaotuvus, kus me ei jaga näiteks 120 eurot, me ei jaga 3 lapse vahel võrdselt, vaid me jagame näiteks osadena 3, 2 ja 5. Miks osadena? Sest nii palju, kui keegi panustas, nii palju ta sealt ka saab. Ja siis ma saingi aru, et lapsevanemad aeg-ajalt tahavad olla liiga head, ehk ema annab endast 100%, 100%, 100%. Laps annab endast 1%, vahepeal -1%, vahepeal ei anna mitte midagi. Ehk siis lapsed ei saa aru sellest, et tema panusest peaks sõltuma see, kui palju ta saab. Kogu aeg ei pea olema samasugune taskuraha. Kui ka kodused tööd on tegemata, nõud pesumasinasse ei lähe, mina üldse taskuraha tegelikult ei anna. Et see on hoopis teine põhjus, miks mina taskuraha ei anna, aga põhimõtteliselt ma avastasin, et ka mina olen liiga lahke, et kui lapsed oma osa ei täida, mina ikka täidan oma osa, aga võrdelise seose jaotuvuse järgi saaks tegelikult lastele päris hästi õpetada selgeks selle, et sinu panus võrdub sinu tulemus. Ja mida varem laps selle selgeks saab, seda vähem ta saab siin maailmas haiget,
sest iga haiget saamine, iga valu viib tegelikult kohta, kus laps läheb depressioonile lähemale. Näiteks, kui sa õpid natukene, siis tulemus on natukene. Kui sa õpid palju, on tulemus palju. Kui sa õpid kehva kvaliteediga, on tulemus kehv. Kui sa õpid hea kvaliteediga, on tulemus hea. Vaata, kas sina ise oled täna saanud sellest aru, et sinu tulemusest sõltub, sinu panusest sõltub see, kui palju sa saad. Paaris suhtes võime täpselt samamoodi vaadata. Kujuta ette, et teil on suhtepank, on ju. Kui sina paned sinna sisse, mees mitte midagi sinna sisse ei pane, mees kohe võtab, siis ühel hetkel sa saad aru, asi on väga halvasti. See ongi võrdeline seos. Sa ei saa võtta, kui sa pole pannud ja sa ei saa võtta rohkem, kui sa oled pannud. Sest vastasel juhul tekivad tülid. Nii et see on midagi sellist, mida ma väga soovitaksin teile oma lastega arutada ja seda võrdlise seose teemat vaadata. Võrdlise seost ma hakkan tõenäoliselt käsitlema ka teadlikum ema klubis, sest see ise paelub mind hästi palju. Siin on nagu ausus, see on nagu aususe seadus. Nagu te näete, siis matemaatika, füüsika, keemia on minu jaoks tegelikult elu ja ma proovin neid asju päriselt rakendada ellu ja sellepärast ma vist ka õpilastele meeldin, sest et ma näitan, kuidas neid saab elus kasutada. Nii, et ma ei viitsi, ma ei taha, see ei meeldi mulle, selle taga on siis just see, et tunnen, ma olen liiga loll. Aga seda ütlevad väga vähesed välja. Ja siis, kui ma astun lastega 10 sammu tahapoole, siis ma näen, et neil on jäänud auku võib-olla sisse näiteks 7. klassis, võib-olla 6. klassis, võib-olla 5. klassis. Et niipea, kui see auk saab leitud, parandatud, niipea lapsed tahavad õppida. See on neile sisse programmeeritud. Lapsed tahavad teada, lapsed tahavad uurida, lapsed tahavad kohe särama, kui neil midagi õnnestub. Küsimus on lihtsalt selles, kas me pöörame tähelepanu sellele, mida ta ütleb. Vahepeal ka laps ei julge küsida. Miks me selle tarkmina.ee lehe üldse lõin, oligi sellepärast, et meil on posulapsi, kes ei julge küsida. Meil on posulapsi, kelle koolis on halb õpetaja. Meil on posulapsi, keda kiusatakse. Meil on posulapsi, kes jäävad tihti haigeks, sest neil on nii suur koolis stress. Ja nüüd ma saan neid kõik aidata ja tõttu ma olen ise nii õnnelik sellele. Või et laps kardab, et kui ta nüüd vastab või kui ta nüüd küsib, siis tema üle naerdakse. Need on hästi tüüpilised. Väga tihti meie koolisüsteemis ei olegi turvatunnet. Turvatunne tähendab seda, et mina väljendan ennast ja see on turvaline ja keegi ei naera minu üle. Üldse tasuks lastega natukene rääkida sellistel teemadel, nagu mis on nali. Nali on see, kui mõlemal osapoolel on naljakas. Milliseid mõtteid tuleks helindada, milliseid tundeid tuleks välja näidata. Ja kui ma oma kursust tegin, siis ma palusin inimestel ka tuua välja siis sellised filtrid, mida võiks oma lastele õpetada. Ja üks, mis välja toodi, oli see, et kui see inimene ei saa seda enda juures 5 minuti jooksul muuta, näiteks oma nina või prille, siis sellest ei räägita. Ja see on tegelikult ju päris aus, on ju. Mina lisaksin siia siis sellise filtri, et kui mul oli just nii hea mõte peas, et oh my god, mul jooksis pea täitsa tühjaks korraks, aga see oli hea mõte, oodake, ma pingutan. Et kui see panustab tema ellu positiivselt või see on talle hea, siis me seda ütleme, aga meil ei ole õigust mitte kedagi lõhkuda. Õpetage oma lastele seda. Aga muidugi ma näen, et siin on see probleem, et kui kodu on hästi lõhkuv, siis lapsest tuleb lõhkuv inimene, kui ta ei ole nagu natukenegi arukam ja siis ema-isa käitumine lihtsalt laieneb koolisüsteem edasi, kuid ma arvan, et kui sa nüüd avastad, et sa oled ise lõhkuv inimene, siis sa tuleb hoopis teadlikum ema klubis ja õpime kähku reaktsioone muutma ja siis sa võid lapsele öelda, et näed, muutmine on võimalik, teeme selle ära. Ehk sa muutud väga, väga heaks õppefilmiks. Laps vajab, nüüd kui ta tuleb koolisüsteemist koju ja ema küsib, kuidas sul läheb? Kuidas sul läks? Kuidas sul päev läks? Siis ärge niiviisi küsige. Nad vastavad teile ainult ühe sõnaga, mis on hästi ja tegelikult sa ei saa mitte midagi teada. Küsi hoopis niimoodi, kuidas sa ennast täna tundsid? Mis tunde õpetaja sinust tekitas? Mis tunde klassikaaslased sinust tekitasid? Sest tunne on väga oluline asi. Tunne on kas valus või mõnus ja kui on valus,
siis hakkad aru saama, et varsti tuleb koolistreik. Tundetarkust on ikkagi eestlastel ääretult vähe. Kristallid ja konstellatsioonid ja need ei aita siin. Tundetarkus on midagi täiesti teistsugust ja tunne on päris asi. Tunne on päris asi. Tundeid on meil igasugused, meil on sellised tunded, millega me sündisime siia. Kui sa nüüd meenutad oma lapsi, mul on 3 last, siis igalühel oli oma niisugune eriline baasemotsioon. Minu esimesel lapsel oli hästi-hästi niisugune rõõmus ja elevil ja teine laps oli hästi rahulik vaatleja ja 3. laps oli selline unistav, hästi unistav. Ja nende tunnetega on lapsed sündinud ja tegelikult seda tunnet peaks lapses hoidma, seda enam. Seda ei tohiks tappa, mitte kuidagi ei tohiks seda ära tappa, seda peaks hoidma. Teised tunded on õpitud tunded, näiteks kui issile ei meeldinud kapsasupp, siis laps otsustab, et kapsasupp on väkk, on ju. Siis on sellised tunded, mida laps ise kogeb. Ta saab kogemuse. Need on nüüd väga olulised, sest kogemus tuleb lahti seletada. Väga tihti me saame kogemustest valesti aru. Näiteks keegi vaatab sind kurjalt ja sa koged, sul on valus. Ja nüüd sa arvad, et on halb inimene, aga võib-olla ta samal ajal mõtles millegi peale, kogemata vaatas sind. Ehk tead, et laps vajab just niisugust arukat täiskasvanud, kes aitaks tal kogemusi lahti mõtestada. Kui nüüd laps jääb kogemusega üksi, siis ta võib panna siia väga vale sildi. Näiteks ma olen loll, ma olen halb, mina ei oska. Laps tuleb kahega koju, ta tunneb ennast väga halvasti ja ta jääb selle tundega üksi ja nüüd ta ütleb iseendale, ma olen loll, ma ei oska, mulle ei meeldi see aine. Tegelikult me peaksime ütlema hoopis niimoodi, et sinu teadmiste tase on täna hinne 2 ehk mitte rahuldav. Vaatame, kus sul teadmisi puudu jäi. Nägite, kui oluline on selge lapsevanem, kellega saaks rääkida, on ju? See on nagu ülioluline. Minu laps käis koolis ja üks laps on mul koolis ka käinud, 2 last ei ole. Ja minu lapse kooli kiusajaks oli õpetaja. Mina kogu aeg küsisin, et kuidas sul koolis läks, vastus oli hästi ja ma mõtlesin, et ongi hästi. Ja ma ei taibanud üldse küsida tema tunnete kohta. Ja siis, kui ma sain teada, et teda kiusatakse ja lausa õpetaja poolt, ma küsisin, aga miks sa mulle ei rääkinud? Ja siis ma sain vastuse, mille tõttu ma teen teadlikuma ema klubi eriliselt suure hoolega. Ta ütles, Emma, aga kuidas ma sulle räägin, kui sa lähed nii endast välja? Ehk mida emotsionaalsema lapsevanemaga on tegemist, seda vähem lapsed teile räägivad. Sest laps võtab vastutuse, ta vaatab, ma jõuan kanda küll, emme ei jõua. Oh my god, sellepärast me sellel hooajal muudame emad reaktsioone. Me muudame oma reaktsioone niiviisi, et laps näeks, sa kannad, ta saab sinuga rääkida. Mida rohkem sa lähed leili, mida rohkem sa hakkad ennast süüdistama, mida rohkem sa lähed endast välja, seda vähem sinu lapsed sinuga räägivad. Nüüd kooliks ettevalmistumise juures on väga oluline, et su lapsel oleks unerütm paigas. Unerütmist vist võiks teha täiesti eraldi podcasti, on ju. Siis soovitan vaadata, et lapse päevas oleks olemas kindlasti need tegevused, mida ta päriselt tahab teha, mis toidavad tema hinge, et ei oleks ainult ringid, mida emme käseb, ringid, mida ta arvab, et ta peab, sest häbi on pooleli jätta ja kool. Et tal oleks ka selliseid tegevusi, mis teda nii-öelda maha laevad ja peale laevad, on ju. Ja siis on veel see, et kui su laps tahab nüüd rääkida, siis sa ütle talle niimoodi, et räägi, ma lihtsalt kuulan, ma ei ütle mitte midagi, ma ei vaidle, ma ei räägi musta valgeks, ma ei hakka sulle näitama mündi teist poolt, räägi lihtsalt ära. Aga seda on raske teha, sest et sul endal hakkab valus. Alati, kui su lapsel on valus, on sinul topelt valus. Sellel hetkel, kui siis teadlikuma ema klubi emad siis lasevad oma lastele rääkida, siis nad saavad ise samal ajal muuta enda reaktsioone. Ja nüüd, kui laps räägib ära, sina hoiad turvalist ruumi, oma emotsioone siia ei lisa, siis järgmine samm on see, et sa küsid, mida sa minult ootad? Või kas ma tohiksin seda välja pakkuda? Või kas annad mulle loa rääkida?
on ju, siis laps näeb, et tema tunded on olulised, tema mõtted on olulised ja ta on ära kuuldud. Ja vahepeal sellest piisab. Te peate võtma laste tundeid ja mõtteid väga tõsiselt, mitte dramaatiliselt, vaid tõsiselt. Siin on väga suur erinevus, on ju. Kui ta ütleb, ta vihkab matemaatikat, siis ta vihkabki matemaatikat. Kui ta ütleb, et ta vihkab kooli, siis ta vihkabki kooli. Ja see on okei. Ütle okei, täna me oleme selles kohas, aksepteerime seda kohta, mis siit edasi saab, kuidas me siit edasi lähme. Sest matemaatikat on vaja 9 aastat õppida. Äkki me otsiksime siis lahenduse, vaatame, kus see viha on tulnud, siis sa võid jagada teadmist, et väga tihti tuleb see sellest, et on arusaamatus tekkinud. Mulle ei meeldi ka asjad, kus mul on arusaamatus. Ja laps saab aru, et sa võtad teda tõsiselt, aga sa ei võta dramaatiliselt, vaid te võtate nagu, lähete nagu lahenduse otsimise teed. See on hästi oluline. No vot, kui siin nüüd hakkasid huvitama tehnikad, nagu et kuidas muuta enda reaktsiooni, kuidas aidata lapsel panna tähele, kuidas õpetada last kuulama, siis soovitan sul liikuda, mine teadlikumema.ee, võta mentorlus, kuula sealt ära tasuta 45 minutiline mentorluse podcast. See, mitte podcast, vaid see on lihtsalt üks video. See podcast siin oli sinu samm number 1. Mentorluse video on samm number 2. Ja edasi ma soovitan sulle ära kuulata siis, kuidas last kooliks ette valmistada. See oleks sinu samm number 3 ja mul on üks väga hea kursus veel hetkel lehe peal üleval. Varsti võtan selle maha ja ta läheb laivi. On kuidas ometi need lapsed õppima saada. Seal ma annan teile edasi oma 25-aastase kogemuse ja ma ütlen ausalt, mul on väga-väga head häkid. Nii et järgmised sammud võiksid olla, tule klubisse, kuula kursuseid. Mul on ka boonuslehekülg, millega saad liituda. Ja lõpetuseks tahan öelda, et kui mitte keegi teine ei ole sulle veel täna öelnud, siis mina ütlen, sa oled hea ema. Sa oled oma lapsele väga hea ema. Ja pea meeles, sa oled armastatud. Kohtume järgmises episoodis.